5 di november, nos ta disfrutando di e ultimo siman pa aña 2021. Cu hopi anticipacion, claro, nos ta wardando e ultimo dianan aki di aña aki, pero cu hopi entusiasmo y hopi optimismo, wardando riba aña 2022. Falta apenas algun siman pa e aña aki caba, pero nos ta sigui den nos programa interesante, creando plataforma, creando conversacion hopi interesante, hopi inspirativo, hopi motivante, hopi optimista, pa abo tambe por wordo inspira, pero pa abo tambe por siña mas y ser conoci un tiki mas cu tur invitadonan cu ta formando parti di Na Cas cu Edjean, den tur edicion desde mei caba di aña aki. Mi kier gradici un biaha mas pa ta den sintonia. Awe atrobe nos tin un programa hopi interesante. Siman aki nos a dicidi di pone enfasis riba proyectonan hopi special y hopi interesante cu ta bay tuma lugar durante e luna aki, proximo lunanan cu ta nos dilanti. Y esey tambe m'a invita awe un hoben cu ya tabata di bishita den Na Cas cu Edjean algun luna pasa, pero biaha ey tabata pa promove Arte di Palabra ABC. Nos a conversa un tiki cune y kere mi m'a keda hopi inspira y hopi impresiona pa e talento di e hoben aki, pa e forsa creativo cu ta biba den dje. Y nos tabata mas contento mes cu despues di algun dia cu tabata di bishita cerca nos, el a sali e triunfador principal di e proyecto aki, Arte di Palabra ABC. Y awe cu placer y honor nos tin back den nos hogar na W Manor. Nos ta bibo y directo cu Na Cas cu Edjean y mi kier bon bini na Rafael Garcia. Con ta cu Rafael? Hopi bon, contento cu bo a acepta e invitacion, contento cu bo ta cerca nos awe, contento cu bo ta pa nos papia di un proyecto hopi interesante cu bo ta bezig cune. M'a haya masha nice mes ora cu m'a haya invitacion di bo señora mama, bisami: "Hey, Rafael ta bezig cu un nice proyecto, bay like su page." Y ora cu berdad m'a bay like e page, m'a haya esaki hopi nice di mira cu hobennan manera bo ta tuma un iniciativa asina importante pa pone enfoke riba e importancia y balor di arte den bida di nos tur. Y m'a haya esaki hopi interesante mirando cu aki 5 dia, dia 20 di november, segun mi ta e final di e proyecto, cu bay yama Step It Up, pa nos conversa un tiki di e proyecto aki. Eu prometo cu nos bay mas den profundidad di e proyecto. Biaha pasa, cu bo tabata cerca mi na cas, nos a conversa un tiki, pero toch mi ta desea pa bo conta viewernan un tiki di bo mes. Ken ta Rafael Garcia? Ok, well, mi nomber ta Rafael Garcia, mi tin 19 aña di edad, actualmente mi ta un studiante di Colegio Nigel Matthew, mihor conoci como Colegio San Nicolas. Mi ta den HL2, mi ta un hoben cu stima arte, desde chikito mi ta den arte, loke ta canto, baile y actuacion. Esakinan ta cos full natural, nunca mi a bay les di canto, ni di baile, ni di actuacion. Desde mi por bisa cu di chikito, esaki ta den mi. Y te cu na grandi, mi a sigui train esakinan, sigui pone esakinan den practica tambe. Mi a participa den diferente competencia, por ehempel, Arte di Palabra mes, mi a forma parti di Gaita Fortaleza Infantil, cu tempo bira Gaita Fortaleza Juvenil, lastimamente nos no ta existi mas, pero si mi a forma parti di nan. E parti di baile, na 2019 mi a cuminsa forma parti di NLG Dancers, NDG en NLG Dancers, mi conoci. Y basicamente esey tambe, un hoben hopi den arte. Y tambe mi a yega di haci trabou di PR pa Kiwanis Builders Club. Mi a participa den Poder di Hubentud na 2018, den 2019 mi a participa den VIP. Y kico mas mi por bisa? Ainda bo debe un grabacion at least di bo stem, no? Cantando cu Gaita Fortaleza. Di biaha pasa cu tabata di bishita cerca mi, anto el a bisa mi, ta canta tambe, anto el a graba cu Gaita, bon, e grupo infantil Fortaleza, e juvenil, mi ok, mi kier scucha at least un grabacion cu bo stem, ainda debe mi, no manda mi. Pero riba informacion mi ta mira cu bo ta ganador absoluto di Arte di Palabra di Aruba 2015, 2016, 2019, 2020 y 2021. Corecto. Esey ta un ehempel y un prueba palpabel di con creativo Rafael ta, pero con talentoso e ta. Cu esaki ta nominado di Poder di Hubentud, mi a menciona. Y mi ta kere e ultimo triunfo mas importante te awor ta e ganador absoluto di Arte di Palabra ABC di aña aki. Sigur cu si. Cu un tremendo presentacion, by the way. Y bera manera cu el a bisa, un hoben hopi social, e tin un pasion grandi pa arte den su totalidad. Y den mi caso, e entrevista cu mi tabata tin cune, mi ta corda di cu que cuando hobennan asina ta impresiona ami, ta inspira ami y ta pone mi pensa cu nos tin un grupo grandi di hobennan den comunidad. Ku lo bai zòrg pa nos komunidat por, pa nos nashon por sigui wòrdu konstruí dor di personanan kulto, personanan prepará, personanan inspirá ku kier impaktá otronan tambe i hasi un influensia den bida den bida di di otro hende. Awor e proyekto spesífiko Step It Up, kon e idea aki ta nase? Kon i dikon eigenlijk? Kon i dikon? Wèl, na luna di mart nan a aserká mi, nan mi korigí mi mes, for di aña pasá nos a kuminsá ku e preparashonnan pa Pitch Time 2020. Lástimamente Covid a hit, nos no por hasi esaki posibel. Na 2021 nos a catch up ku esaki, dus na luna di mart nos a sigui ku loke ta e tayernan pa loke ta leaders i coaches di di Pitch Time. I te na luna di yüli nos tabata tin e oportunidat di krea nos mesun ekipo kual ta bai ehekutá nos proyekto di kada lider pa hasi esaki posibel. Einki nos tin djesun lider kual ta hasi ku nos tin djesun proyekto, djesun tim. Wow. Dus desde mart te ku yüli e tabata e youth coaches and youth leaders only. Oké. I na luna di yüli padilanti nos a kuminsá ku loke ta tim. Kada lider tabata tin e oportunidat di krea nan mesun ekipo pa hasi nan proyekto posibel. Di cual ami mes a scoge mi ekipo cual mi tin seis hoben ta trahando cu mi pa haci Step It Up posibel. Awor loke ta Step It Up? Pa cuminsa cu Pitch Time bo mester tin un proyecto cual mester tin un meta y cu tin influencia den nos comunidad. Ami cu tin un amor grandi pa arte y a mira loke a pasa aña pasa cu arte a perde su balor basicamente nos por bisa y no a haya su atencion mas Loke a sigui aña aki, Den mi a pande- den skohe. pandemia bo ke men, right? Korekto. Ok. E ora mi a skohe pa bin ku Step It Up. Step It Up ta un proyekto ku ta focus riba arte. E aña aki nos a skohe skolnan sekundario kual ta focus riba CKV, kual ta Culturele en Kunstzinnige Vorming. I nos a hasi esaki aña aki ku baile. Arte ta un kos hopi amplio, nos tin kanto, nos tin baile, aktuashon, nos tin visuals, dus nos tin hopi kos, pero mirando e temporada ku nos ta tin, nos a focus riba un kos kual ta baile. I kuater skol a forma parti di e promé edishon, kual nos ta hopi kontentu ku e kuater skolnan aki, i ku lo forma parti di e anochi final kual ta djasabra awo. Djasabra awo nan lo presenta baile, mi no a menshoná. Den e trayektoria di Step It Up nan a haña tres tipo di baile, nan a haña folklor, nan a haña Latin dance i tambe commercial dance. Bou di folklor ta kai wals, mazurka i tumba, bou di commercial dance ta kai hip hop, dancehall i afro dance i bou di loke ta Latin dance nos tin salsa, merengue ku bachata. Esei ta nifiká ku e muchanan aki tur ku ta partisipá haña tres tipo di bailenan aki kual ta bira nuebe i den esaki nan mester a trèk lòt pa djasabra awo presentá un baile. Dus djasabra awo nos ta bai mira un kombinashon entre tur e kuater skolnan kisas den folklor nan a koi wals, den salsa nan tin un bachata i den commercial nan tin un afro kual di e tres bailenan aki nan tin ku forma un show pa representá nan skol den final di Step It Up. I nan mester, nan lo mester splika dikon nan a skohe esaki òf No, no esaki mester? mes, esaki ta via trèklòt. Dus nan a Ok. trèk e lòt, anto esaki ta loke nan tin, kual nan tin ku hinka den otro pa forma un show. E proseso aki di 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 siña i di konosé mas etcetera di e arte en si, dus di arte di baile den e kaso aki, i diferente género, e tabata un proseso di kuantu tempu pa e hóbennan? Un luna. Dus Un tur luna. djasabra nan tabatin lès tokante di e bailenan, nan a haña básiko. Laga mi hasi esaki duidelijk, dus nan haña básiko di loke ta wals, mazurka, tumba i di e tur e otro tipo di bailenan kual a yuda nan pa forma nan baile pa e anochi final. Dus nan haña básiko kual ta yuda nan konstruí riba esaki i loke nan ta presentá djasabra. Korekto. Kiko ta ta segun segun e organisashon Area Step It Up, kiko ta e e e meta prinsipal di di e proyekto? E meta prinsipal di Step It Up ta pa duna arte su balor. En ki manera menshoná nos a focus riba baile. Dus nos kier tambe pa hoben desaroyá nan talento, mirando ku nos tin diferente skol ta partisipá, nan krea union tambe i sigur krea amistatnan kual ta algu hopi importante den loke ta un hoben su bida. Bo, bo, abo mes komo lider di e proyekto bo a mira, mi ta imaginá bo ta un guy ku ta ègt opservá masha hopi i segun mi bo bo ta opservá aktitut di hende etsetera. A karakter di hende. Bo a mira un un desaroyo den e hobennan desde komienso di oktober, òf no, fin di oktober, Fin di binti di oktober, oktober korekto. ongeveer, te ku e dianan aki, bo bo ta ègt mira un kambio den den nan aktitut? Sigur ku si. Ta lógiko ku e promé dia nan no konosé otro, dus e aktitut un tiki mene, hey, mi no konosé bo, mi no sa kon pa aserká bo. Pero na e promé aktividat mes kual ta te launching di Step It Up, ya nos tabata tin e team building kual ku nan a kuminsá konosé otro. Kada djasabra ora di training, nan ta interaktuá ku otro, nan ta siñando algu nobo, tur ta siñando. Dese ta mas interesante kon bo ta wak nan ta komuniká ku otro, hey, bo por esaki, abo por esaki? No? Oke, ora mi ta yuda bo. Dus, Mirando e final awo, nos a wak e hobennan crece, siña cosnan nobo y sigur crea amistad cual ta meta principal tambe di Step It Up. Kico kico ta e mision di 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 e organisacion? Of ban pone asina, ban medio bisa mi un tiki kico ta e mision, e vision pa cu e organisacion. Bo ta mira cu esaki ta algo cu bo lo boso lo desea di haci tur aña, anualmente? Sigur cu si. No, mi no tin cu gaña. Ta un hoben traha, bay scol y haci un proyecto ta dificil. 19 aña so mi tin pa hasi full un proyecto cual nos no a imagina cu ta bira asina grandi, ta bin cu su peso, pero sigur e satisfaccion cu bo ta bin cune di wak e final y con e hobennan a crece y e comentarionan cu tambe bo ta haña di diferente persona ta haci cu bo ta haña forsa bek pa sigui haci esaki y mester bisa honesto ya nos a cuminsa pensa caba loke ta e ideanan pa otro aña, sigur si nos ta haciendo nos no sa pero e ideanan ta ey y nan ta ideanan grandi tambe. I mi lo por duna un preview si, un idea. Nos no ta focus otro aña riba skolnan sekundario. Ah, ok. Dus nos ta bai kambia i nos no ta bai baile so. Si nos hasi otro aña. Dus e otro Bo aña nos ta medio amplia kontestá un tiki mas. pregunta ku mi tabata tin. Si Si. boso lo bai focus solamente riba skol sekundario of No. si boso ta bai ampli'é. Pero e grei ta ku e ta trigger boso, no? Dus ku ku boso ta siña di e proseso, bo Sigur ta ku si. atkerí mas konosementu, bo bo konosementu ta amplia. Obvio, bo ta adkerí experiencia, ku e próximo aña bo sa kiko bo tin di hasi i i por ta ku bo e ke expandé e proyekto kiko mas bo tin di hasi. Awor, den boso entorno, boso boso age group, mi ta imaginá bo ta konosé hopi hóben. Bo ta sinti un nesesidat pa pa hóbennan na Aruba pa tipo di proyektonan asina? Sigur ku si. Komo un hóben ku a partisipá den diferente proyekto i awor Hasiendo un proyekto riba su mes ku un tim, bo ta mira ku esaki mester di mas den nos komunidat. Ami ta felis ku mi a hasi esaki, ku mi ta aserkando hóbennan ku ta partisipá, paso apart di tur proyekto, nos proyekto ta fokus riba arte, kual ta algu ku hóbennan ta ekspresá nan mes fásilmente. Mi ta di opinion ku arte di palabra ta brinda bo ful un plataforma pa ekspresá bo mes via palabra, awor ku mi ta brindando hóbennan via di baile. Awor tur e dolornan òf tur e karganan ku nan ta bin kuné, nan por ekspresá esaki atrabes di baile, kual ta hasi bo liber di loke ta stroba bo di bai dilanti. Dus sigur proyektonan ku ta brinda bo plataforma pa krese i ekspresá bo mes ta loke hóbennan mester awendia. Awor den kaso di un proyekto manera Step It Up, ta un proyekto ku bo ta presentá durante pitch time, i i mi ta imaginá ku e pitch ei ku bo ta bai hiba ta pasobra ku bo kier ehekutá e proyekto pero e tin su gastonan enbolbí kuné. Dus mi ta imaginá ku e kompanianan ku ta partisipá, ta manera pa bisa mi bèrdat awor ei, dus promé ku e programa, ku e kompanianan aki ta ri skohe tambe kua ta e proyektonan ku nan ta bai sostené. I den kaso di Step It Up ta kua ta e kompanianan? Nos tin Aruba Bank ku Setar. Interesting, ok. Ku ku ok. Awor ban pone ku otro aña Of no. E aña aki mes, si acaso bo a wordo escogi como un proyecto cu Aruba Bank y Setar ta sostene. Pero si bo proyecto yega na cu bo tin extra gastonan, bo mag di acerca comercio pa cubri e gasto ey of of? Sigur cu si. Mirando e gastonan, obviamente ta bin cu su gastonan. E bia aki nos tin Aruba Bank cu Setar, cual a duna nos un cantidad di placa cu nos tin cu traha cune. Mi tin cu menciona cu nan ta apart. Tur djes un proyekto a haña un sponsor. Des dia di nos official pitch kual tur djes sinku djesun proyekto sorry a presentá nan proyekto nan a haña un sponsor. E anochi aki tabatin dos kompania mas ku a duna un bonus. Des si nan a haña bo bo proyekto interesante ku nan kier invertí mas aden nan ta duna esaki. Den nos kaso nos Sponsor principal ta Aruba Bank y nos a haña nos bonus door di nan interes den nos proyecto di parti di Setar. Dus nos ta un di e djesun proyectonan cu tin dos sponsor. Tin un otro proyecto mas cu tambe tin dos sponsor, des cual ta haci cu e otro nuebe proyectonan tin solamente un sponsor. Pero, mi a menciona, mirando con grandi e proyecto a bira, e ta bin cu mas gasto. Y nos kier haci e sigur interesante pa e scolnan y e participantenan cual cual ta e hobennan cu nos kier tambe pa otro aña si tin oportunidad bolbe participa. Des e gastonan ta sigui oumentá. Sigur ku nan por hasi un donashon òf nan lo kier yuda nos, nan por tuma kontakto ku nos òf tuma kontakto tambe ku Sede Aruba, connecting e ku Step It Up. Oké, dus ku boso no ta limitá na solamente Sede Aruba Bank. Korekto. Dus por ehèmpel ku un organisashon manera Go Cultura, si Go Cultura ta deseá di kontribuí finansieramente, esei ta posibel. Korekto. Durante e proseso aki boso ta haya guia tambe komo organisashon. For di un sede Aruba, por ehempel, kico ta cosnan cu boso tin cu tene cuenta cu ne? Si, esaki tabata tin den e parti di e tayernan cu e leaders and coaches a haya y na juli padilanti nos tabata tin esunnan di e full e team, dus tur djesun team tabata ta ei presente y a haya les tocante diferente cos, des e parti di budgeting, e parti di organisacion, kico mas mi por menciona? E parti di team building mes, kon bo ta forma bo team, kon bo ta uni komo team i traha huntu tambe. Dus tur esaki nos a haña den tayernan, kual ta hasi ku awo e parti di ehekutá e proyekto ta bira hopi mas fásil komo hoben. Den durante hopi di e edishonnan di Na Cas ku Edjean i desde e e promé djesun edishonnan m'a kombersá ku polítikonan pasobra tabata den kampaña elektoral, pero polítikonan ku den nan kampaña tabata papia di importansia di di cultura, di arte, di creatividad den formacion di nos hendenan y den desaroyo di nos comunidad. Y hopi di nan tabata papia cu den educacion mester pone mas enfoke riba e importancia y balor di arte, di desaroya creatividad cerca nos hobennan y tambe pone mas ora available, por ehempel cu nos nos hobennan ta worde exponi na esaki. Pero awo esey ta opinion eigenlijk di un adulto. Correcto. Ku ku per se e momento ei no ta den sapato di e studiante. Abo mes ku ta bayendo, bo ta bayendo skol sekundario, bo ta bayendo Colegio San Nicolas, popularmente yama komo Colegio San Nicolas. Den bo peers, e ta ègt algo ku bo peersnan ta deseá mas pa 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 por wòrdu, pa boso abilidat kreativo por wòrdu desaroyá mas òf e no ta e kaso? Sigur ku si. Sí? Ami ku stima arte, lo Ok. bisa esaki i mi ta kere tur e otro hóbennan ku tambe ta haña vak kita di opinion di esei. Dikon? Poniendo bo mes den un sapato di un hóben ku ta bai skol sinku bia pa siman, basikamente di shete ora i kuarenta i sinku pa dos ora i diesinku òf tres or, hañando diferente lèsnan ku ta bira idiomanan i tambe bo tin scheikunde, natuurkunde, geschiedenis, ekonomia, etcetera. Awor bo ta ègt den e parti di buki. Meneer a menshoná CKV ta algu ku bo por ekspresá bo mes. Awor si nos tin solamente den un siman di sinku dia, tur e oranan ku nos tin, bo ta haña solamente un ora i mei òf 45 minüt di CKV, bo ta limitando e hóben di ekspresá su mes. Obviamente un hóben tin su skol, kual ta bin ku su preshon ku bo tin ku leer, si bo no a haña voldoende, bo mayornan ta bin riba bo, dosentenan ta riba bo. Dus e ta bira un preshon i kon e hóben aki ta bai ekspresá su mes, kon e ta bai lat lòs di esaki apart di CKV. Dus e tin su gym ku ta un ora i mei, mi ta asumí tur skol tin un ora i mei di gym, ku ta un bia pa siman tambe, pero CKV ta ègt limitá na loke nos ta hasi tambe. Dus sigur ku invertí mas ora den loke ta arte pa e muchanan ta importante. Ta importante. I bo ta sintié den bo den bo den bo peers, dus Sigur ku si. kisas e ta algu ku ta kòm for den kombersashonnan etsetera. Sigur ku si. Bo ta wak esaki tambe den parti di beeldende kunst, dus ora nos mester verf òf traha algu, Bo ta wak ku e mucha ta ekspresá su mes trahando esei. Kisas bo ta haña un mucha ta pinta ful un pintura preto, anto tiki kos blanko di koló. Esei ta bisa bo kaba komo adulto esaki tin un mensahe su tras. Abo no ta komprendé, pero si e tin un mensahe su tras. Dus, ku bo ta wak e, sigur ku si. Bia pasá mi ta kòrda nos tabata tin e kombersashon aki pa pa boso age group, dus hóbennan, e generashonnan mas nobo, Papia di tópikonan i kualkier tópiko no ta un tabú pa e age group aki. Kual mi ta masha great mes pasobra pa pa e e e gruponan mas grandi den komunidat a lanta den un kultura ku bo no ta papia di tur kos i i i hopi kos ta tabú. E link entre entre mental health, mental wellbeing, kombersá di situashonnan den komunidat etcetera ku ekspreshonnan kreativo. Mi ta imaginá ku bo ta ekspres, bo ta eksperensiá esei tambe den e proyekto aki, Step It Up. Yes. Dus ku hóbennan ta haya oportunidat di ekspresá nan sintimentonan, da nan Korekto. pensamentu, pero kisas tambe ku ekspreshon kreativo, right? Korekto. Den e proyekto a yega momentonan ku boso mes komo tim ta haya ku boso tin ku deal ku sierto situashonnan ku hóbennan ta bin kuné di kas, por ta sierto pesonan emoshonal òf so ku boso ta haya boso mes ta deal kuné? Den e kaso aki no, mirando ku nos tim mes ta hóben nos no ta haña esaki, pero si nos ta wak den karakter di e muchanan. Por ehèmpel, nos tin kuater skol, e skolnan tin ku traha dus huntu pasobra nan kada skol tin ku presentá djasabra, pero ora di parti di yega komuniká ku otro diferente skol, dus interaktuá ku otro, bo ta wak ku par di nan tin un aktitut ku sigur ta bin kuné for di kas. Dus e sa pakiko e ta aktua asina, e tin su motibunan ku nos no sa. I sigur pa e yega i splika nos ta bira un tiki difísil dikon pasobra e konfiansa no ta ei ainda. Dus sigur nos por wak esei, pero ku nos ta yega na trata ku esaki no. Ok, hopi interesante. Mi tin mas pregunta, Shona, pero nos tin ku pasa un rato pa parti komersial pa rekordá bo riba. Nos patrocinadornan di e programa, nos advertisernan cu ta participa cu nos, pero prome cu nos bay na esey, recordando bon bia mas riba e iniciativa pa haci Boston e proximo Sister City di Aruba, bishita oranjestad-aruba.org pa bo pone bo firma digital pa nos haci Boston e di dos Sister City di nos di nos isla, e di dos Sister City di Oranjestad. Djis imagina bo, ta extra creativo anto imagina bo con hopi proyecto nos por Nos por crea cu e sisterhood aki, intercambionan cultural, intercambionan educacional, intercambionan economico, etcetera, etcetera. Intercambionan cu nos hobennan por beneficia di dje. Pues bishita e pagina oranjestad-aruba dot org. Bo por bay riba Oranjestad Aruba Sister Cities Association riba Facebook. Eriba bo ta haya e link pa bo tambe por pone bo firma digital pa nos por haci Boston e próksimo Sister City di Oranjestad i hasi Oranjestad, ku ta na kaminda pa kumpli doshen aña di eksistensia na 2024, e promé Caribbean Sister City di Boston. Nos ke rekordá bo tambe riba e homenahe ku nos ta preparando pa e baluarte aki, Jossy Brokke. Awe mi mag di anunsiá ku nos tin algun kolekshon di e mihó músika di Jossy Brokke, Di tempo cu el a cumpli 50 aña den farandula, dje cinco aña pasa ongeveer, osea aña aki e ta cumpli 65 aña den farandula, si bo ta desea di tin e limited edition aki den bo coleccion, e miho musica di Jossy ta aki riba by the way, for di su prome cancionnan cu el a graba den su carera te cu e ultimonan aki, e ta un double CD cu bo ta haya su historia den dje, bo ta haya su booklet y bo ta haya masha hopi cancion por cierto riba e dos CD-nan aki. Comunica cu Go Cultura Foundation Pa bo por haya esun di bo, 50 florin solamente pa e edicion aki, pa bo por tine den bo coleccion. No bay niun camino, djis nos ta bek. Ami ta Jossy. E homenahe musical di e eterno voz di oro di Aruba, Jossy Brokke Junior, celebrando su 65 aña den farandula. Un voz, un personahe, un artista cu a carga e bandera di Aruba rond di mundo na un sin fin di festival, ta ricibi su reconocimento djaranson prome di december, ocho or di anochi, den Cas di Cultura, anto cu aparicion di Farita Luidens, Etty Toppenberg, Edjean Semeleer, Olga Antonet, Buddy Love, Sasha i Indra Figaroa, Rocco Franken i ku aparishon speshal di Tony Sherman di Kòrsou, tur akompañá pa un All Star Orchestra bou di e batuta di e hóben Chris Cross. Karchinan ta limitá na balor di 50 florin pa asina por kumpli ku e medidanan di DVG i optenibel na Kas di Kultura òf por WhatsApp na 5695442. E ta un homenahe, e ta un rekonosementu, e ta un selebrashon. Carlita Josie. Djaranson promé di dezèmber anto den Kas di Kultura. Go Cultura Foundation ta invita bo dianan nuebe y djesun di dezèmber pa un anochi mágiko na W Manor. Tur luna, Go Cultura konhuntamente ku e duo Crossed, esta Chris Cross i Edjean Semeleer, ta presentá un resital musikal super speshal kompañá ku pasabokanan úniko i hopi sabroso. Bin disfrutá di e resital edishon Bonanza, E ultimo concierto na W Manor p'e aña aki, deleitando esnan presente cu musica di fin di aña, festivo, clasico, nostalgico, memorabel y inolvidabel. Nos a tende cu lo tin bolo riba e anochinan aki ya cu un hende ta haci aña den e dianan ey. Epa! Extra celebracion! Pues no keda afó. Reservá bo puesto a traves di 569 5442 pa bo no pèrdè. invitá bo pa sintonisá nos programa Ban Papia Kultura. Kaminda huntu ku Thais nos ta kombersá tokante e importansia di kreatividat i kultura riba nos isla. Sintonisá nos tur djaweps pa shetor di anochi riba nos Facebook page di Go Kultura. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 26 34. Mail, clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Milio Cruz 106 local 3. Nos ta back den na cas cu Ergen den conversacion uh, durante commercial uh, commercial break nos ta papia di di Jossy Brokke, di e show na caminda pa Jossy y tambe awendia den 2021 uh, ta kiko nos ta usa, ta ki device nos ta usa pa toca musica, no? Dus basicamente nos no tin echt CD player mas. Ta existi CD player, pero den nos caso uh, no, ta online bo ta bai. YouTube. Awor aki riba YouTube of uh, um, e otro platformnan ku tin ku tin music available pa bo scucha, berdad? Nos no ta nos no ta toca cassette, nos no ta toca holo cassette sowieso den bo caso, no? USB también, Um, quizás. no, pero no, nos a sigui papia di, di Step It Up. Um, e, e proyecto di aña aki, cuanto hoben maximo por a participa? Nos a invita tur 18 skol secundario. Um, e aki nos tin 4 skol so cu a acerca nos pa participa, cual ta haci cu tin 40 hoben participando. Um, e skol mas grandi tin 15 hoben. 40, Despues ta sigui ok. cu un otro skol cu tin 12, si mi no ta equivoca. Y otro skolnan tin 6 y 5. Ok. No sé si ta tel op na 40, pero nos tin 40 hoben si. Boso por a bai mas? Of, Sigur si? cu si. Nos tabata tin manera menciona espacio pa tur 18 skol. Um, Ah, boso tau tin espacio pa Si. tur 18? Y cada skol tabata tin mag di manda 5 representante, pero 4 skol so a dicidi di participa. Wow. Cual a haci cu nos tin 40 mucha. Esey ke men cu boso tin instructornan den baile, eh, cuanto ongeveer? Boso lo... Nos tin 3 instructor di baile. Nos tabata tene parti cu tin grupo cu ta haña les apart y despues hunto, cual lo Ok, haci ma cu tur lo haña comprende, meun ma cantidad di les. comprende, ok. Pero nos tin 4 scol, cual ta bira 40 mucha y nos ta scoge di haci esaki un grupo y tur a haña les hunto, cual ta ta hopi leuk tambe pa wak. Hopi nice, hopi nice. Hopi na mes no tur ora ta realisa ta cua tur ta e, e skillsnan, e habilidadnan cu eigenlijk ta wordo desaroya, no? Pasobra bo no ta djis desaroya e habilidad artistico, ban pone den e caso aki baile, por ta bo ta siña un tiki mas di, di diferente tipo di genero musical, pero bo ta haciendo team building eigenlijk tambe, no? Bo, bo ta promoviendo esey, socialisacion entre hobennan. Um, hopi nice. Awo, mi ta menciona hoben. Ora cu mi a bay investiga un tiki mas riba e pagina di Step It Up, mi di mi ke conoce e team di Step It Up mas di cerca, pasobra mi sa cu Rafael ta echt un hoben hopi talentoso, e tin solamente 19 aña. Anto mi a keda gewoon sorprendí gratamente di mira cu e, segun mi, 19 aña ta e edad di mas grandi den e team. Den e team, si. Segun mi, e edad mas hoben ta 16 aña. Of 16, just, correcto. Si? Ok, dus boso, boso COVID, ta como se llama? Compliance officer. Compliance officer, cu tambe ta un creativo, ma, ma yega di mir'é presenta poesia, etcetera. Pero mi a haya nice cu boso team ta asina hoben. Dus total bo ta 7 Nos ta hoben. 7, correcto. Bo, bo por pasa un rato riba e nombernan? Sigur cu si. Meneer a menciona nos mester traha nos team. Sta wak nan ei na riba Y screen. Nos team ta un team hopi uni, mi no ta biga, nos ta pasa hopi pret, nos tin un group chat traha pa papia di Step It Up, pero nos ta papia, nos ta hari otro, cherche otro, pero sigur uni y trahando pa logra nos meta di Step It Up. Nos tin, mi mes como lider, nos ta sigui cu nos tin titulo den e team, pero e titulo nos no ta wanta na dje, pasobra nos tur nos ta yuda otro den nos trabounan. Dus mi tin Alisa Simon, mi tin tambe Genevader Marchena, Mi tin Danely Franken, Geneviève Marchena, Alicia Cruz y tambe Obi Tromp. Y varios di nan ta caranan di hobennan cu bo ta mira den varios organisacion, den varios eventonan social. Na, dus hobennan involucra continuamente den proyectonan positivo pa comunidad. Mi ta imagina cu nan tur tin hopi pasion pa pa loke Dus banda di bo ku klaro mi ta wak e, pero nan tur tin hopi pashon pa loke nan ta hasi, right? Sigur ku si. I ta tur mi ta imaginá lo ta deseá pa sigui ku Step It Up. Sigur ku si. Interes ta grandi. Lastimamente un di nan ta biahando bai biba afó otro aña, dus p'e di dos edishon e no lo t'ei, pero e otro sinkonan, ami ta di seis, dus e otro sinkonan kier pa nos hasi e otro aña. Otro aña mi mes ta den èksamenklas, dus e ta bai ta un peso. Tiki duru pa mi traha examen klas step it up y traha. Ah, mi ta kere Pero bo ta e ta make it, bai sí, sí. sí, sí. Y sigur ke interes ku nos kada un tin, no ta nos tur tin e parti di ègt di baile, ègt di arte, pero sigur deporte tambe kual tin influensia e Claro. arte pasobra bo ta aktivo. Claro. Pero e interes ta esei ku nos tur, sperando ku nos ta hasi di dos edishon grandi tambe. Nice. Awo, abo mi ta imagina bo, bo ta haya hopi apoyo di bo mama, por ehempel, ku t'ei ku bo awe. Danki pa t'ei, pero pa great pa wak di serka atrobe. Un persona ku ta apoyá bo tot en met, mi ta hasi, mi ta haya esei hopi nice pa wak, hopi admirabel pa wak. Den kaso di e hóbennan mes partisipando, kon e involvement di e mayornan ta? Bo, bo, bo ta haya un tiki feeling di esei? E mayornan ta ègt supporting e muchanan òf kon esei ta bai? E bia aki komo lider di un proyekto di hóben, Bo ta wak ku no ta tur mayor ta invertí den nan yu. Den mi kaso, semper mi mama ta tatei. Mi por menshoná tambe ora di Arte di Palabra, bo no sa si bo ta gana. Mi mi promé aña mester 2015, mi no a verwagt ku mi ta gana i sali ganador apsoluto kual mi mester bai representá Aruba. I nos tin e un luna di tempu pa bai Kòrsou representá Aruba. Awor pa bo no ta spera ku bo tin ku bai biaha, ami tin mi gastu na mi mama, Tin ku paga. Korekto. Awor p'el a hasi esaki den e un luna posibel, el a hasiel pasobra mi ta su yu i e ker wak mi krese tambe. Den e kaso aki di Step It Up, bo tin e mayornan ku ta invertí den nan yu, pero tambe e mayornan ku, kiko nos por bisa? Nan no ta ei. Nan ta baha e yu, nan a bai òf nan no ta kòrda ku hey riba djasabra mi yu tin Step It Up, mi tin ku bah'é. I lastimamente e tin su influensia pasobra tin strafpunten pa e skol i mi no sa si nan no ta tene esei na kuenta. Paso tin strafpunten ku ta mester wòrdu kitá pa e anochi final. Nos tin por ehèmpel riba un djasabra, e mayor no a trese yu, paso e mester hasi kas limpi. Mi mama ta hasi kas limpi mainta, pasobra e sa ku mèrdia mi tin ku bai sierto kaminda. Korekto. Awor no ta tur mayor ta pensa esei, pero si bo ta wak ku e mucha ta wòrdu perhudiká, danki na su mayor, pasobra e mucha no por kore outo. Korekto. Dus, lastimamente si esei tin. Ki mensahe bo tin pa e mayor, e mayornan ei, e orinan? Wow, ki mensahe tin. Un mayor ta e pilar di su yu. Den su hubentut e mucha no tin reibeweis. Den mi kas mi tin reibeweis. Den e muchanan akinan no tin reibeweis, pasobra e mucha mas grandi ku nos tin tin diesshete aña. Dus e no tin su reibeweis. E no por yega pa sigui forma parti di loke e kier, kual ta yud'é krese tambe. Kual dus mayornan, invertí di mas den boso yunan, e no ta hopi largu, mi no ta pidiendo bo keda seis ora sinta einan. Bah'é, busk'é bèk òf kisas asta buska un manera pa e persona aki ta se mucha yega su lokalidat despues busk'é bèk. Dus no strobe yu di krese komo hoben. I mustra interes tambe den Sigur e ku si. proseso aki. I usando, ami ta usa Rafael su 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 mama den e kaso aki komo ehèmpel, ku ta ku ta apoyá, ku ta sostené, ku ta kere den e talento i ku kier mira su yu eksitoso, ku kier mira su yu krese i i den whatever ku e yu ta bon den dje. Dus e ta hopi importante. Awor pa esnan ku ta deseá di tei dia 20, awor aki, bo ta bai bisa mi e ta sold out? E ta sold out? Ay no, Rafael, serio? Lastimamente si. Tin un chance pa ami si te, te Claro, presente? claro, no? claro. Ok, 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 ok. Lastimamente nos no por a saca hopi ticket manera nos Ah, tabata bo tin premira razon. prome cu Step Covid. Up door di Covid. Si, si, Cantidad si. di ticket so cu nos tabata tin derecho di bende. Ja. Dus esey a haci cu nos ta hopi limita. Si nos ta probando di haci un live streaming di esaki, Ok. pa esunnan cu no a logra cumpra carchi cual ta un cantidad hopi grandi, pasobra Por e cantidad wak. di messagenan cu nos ta haya pa dia. E ta bay bira mas by the way. Mas e cerca dia yega mas hopi message bo ta bay haya. Sigur cu si, pero lastimamente semper nos lo bisa nan nos no por. Pero si keda pending si nos ta logra ki live streaming pa por wak esaki via nos Facebook page mes. Awel, papiando di e Facebook page Erinan, si nan no a like ainda, invita nan pa bay pa bay like e page. Mi ta invita tur esnan cu ta bezig ta wak esaki pa follow nos riba Facebook y tambe nos Instagram, nos Facebook ta Step It Up Aruba y nos Instagram ta stepitup.aua y por wak full e trayectoria cu ta resta ainda di Step It Up y tambe wak kico ta bin pa anochi final pasobra nos tin sorpresa ainda. Oh, interesting! Y claro, ora bo like e page nan aki, bo lo keda up to date cu cu no solamente e proyecto cu in a way p'e aña aki ta termina binti di november, pero cu tambe Bo ta mira e proceso y e desaroyo pa cu e proximo proyecto. O Rafael, nos a yegando poco poco na na final di programa di awe. Mi tin cu mi tin cu mantene cortico awe pa Rafael. Pero mi no ke lag'e bay sin sin toch wel cune tambe haci e binti fast fact questions. Mi no a ni bis'e djesey. Pero durante e ultimo mi ta kere un par di luna caba mi invitadonan den mi programanan tur mi ta haci binti fast fact questions. Dus mi ta haci pregunta y mi ta expect un contesta lihe bek. So mi ta kere ta ta nice apesar cu den su caso el bin papia no per se di tur cos personal pero mas di un proyecto pero mi tin un guest dus mi ta haci e preguntanan tambe. Bo ta cla pa nan? Si. Ami mes no a wak tur ainda no pero Oh, su. ok. Nos a cuminsa cu e prome pregunta nan ta binti. Cua ritmo musical bo ta identifica bo bida cune? Bon pregunta. Hesus, laat mi pensa. Ami no sa. Hesus eh. Ami lo bay algo slow. Si? Si. Un balada por ta? Of un bossa nova? Of un jazz? Of... Un Ah, ma jazz, kere, si, mas honestamente, ma tranquilo. kere bo lo bay bisa mi salsa of merengue. Mi no sa dikon. Mi gusta nan, pero mi no lo identifica mi mes cune. Alright. Paso e canticanan slow semper ta bin cu mensahe. Dus mi ni echt, bo sa. A comprende. Ok. E lama ta keto, pero e ta diep. Ok. Bon. Si bo por a traha un t-shirt cu un slogan riba dje, kico e slogan ey lo ta? One life to live. Ok. Bo sa con pa cambia un tayer di auto? Si. Ok. Bo ta un hende cu ta cansa of get bored hopi lihe? Mi lo bisa no. Ok. Um, ki bo lo scoge? Pa biba shen aña mas of cuminsa for di un principio? Biba shen aña mas. Bo tin un nomber di cariño? Si. Bo no ke bisa e nomber? No, un hende so ta yama mi esaki. Ken Anto ta? e ta esun ku mi net eso mag yama mi tambe. Dus bo no ta bay bisa nomber awor aki tampoco? No, mi lo bisa ta mi tanta. Anto un hende so mag yama mi esaki. Dus esun ku yama mi esaki no ta brin. E ta yama mi gordo. Pero gordo no es den sentido di gordo, pero semper si e ta ta mi nomber di cariño dus. Bo bo ancestronan ta latino herinan? No, mi tanta ta rubiano dus. Semper Paso ta bin ku paso mi tog gordo. e e paisnan latinoamericano e ta un nomber echt di cariño, Sí. no? Mi tin friends nan na Venezuela ku ta yama mi asina, Sí. gordo. I i nan no ke men precies esei, pero ta Correcto. como un Se ka mi ta e ta mi tanta nomber so, di pero voor cariño. de rest ta Raf. Ra Raf. Sí, Raf. Ok. Ki ta e conseho ku hende a yega di duna bo ku bo no a regret di no a sigui e conseho aki? Conseho ku hende duna mi ku mi no a regret di Ku bo tuma e no a tòg. sigui. No, ku bo no a sigui Ku e mi no a conseho. sigui. Sí. No forsa. No forsa algo. Ok. Dus tòg bo. Tòg bo ta fors'é. Den mi kaso tòg mi a fors'é i el a logra mi. Dus mi no Alright. ta regret di no a skucha di no. Ki ta bo sabor faborito di ice cream? Cookies and cream. Di Häagen-Dazs, ultimo nan tin un piña colada. Lastimamente nan no tin e. Mi tin e den freezer e piña colada. Nan ta ta tin un di di cantaloupe melon, esey ta ta mi favorite. Di e como bay Cantaloupe bek melon, ok. Häagen-Dazs nan no ta ta tin e. Ma purba esun di piña colada. Pero eri kiko, piña colada ta e favorite of cookies and cream? Ami lo bisa cookies and cream tog. Ok. So, mi tin e den freezer, e cook e piña colada, pero cookies and cream tambe ta mi favorite. Si bo por a lunch cu un figura historico cu a impacta humanidad, cua persona esaki lo ta? Betico Croes. Serio? Nice, ok. Si bo por a bay biba na un otro pais, cua pais bo lo scoge? Biba na un otro pais, kin mi lo scoge? Mi lo bisa esun cu mi ta bay biba na dje aki dos aña, cual ta Merca. Ok. Kua kuminda ta mustra mas dushi? Wara, wara, wara. Sí. Kua kuminda ta mustra mas dushi? No, no, no. Kon e ta? E no ta bon skibí aki riba, no. Asina ta. Kua kuminda ta smak mas dushi di loke e ta mustra? Kua kuminda ta smak mas dushi? Dus ku kisas e no ta mustra dje bon e, pero ora bo Ami lo purba. bisa un vegan taco. Ta kos ku bai ki purba. Sí, nos ta tin un blind tasting, anto na tres e vegan taco nos dilanti ku actually ta un video, anto des e ta un promotion, ora mi a wak e vegan taco mi dilanti, mi a keda wak e, bo ta haña un kos blanco, anto bo ta haña mene, mi no ta ni kòrda kiko ta biña, bo ta kere ta siboyo, bo ta wak mene un karni, pero e ta e mas kla di loke un karni normal ta, bo ta keda wak e, pero ora bo actually come, ami a bira vegan si mi mester come kos e rest di mi bida. Ok. Kiko ta bo poseshon di mas balor sentimental? Kiko ta e kos ku bo tin, ku bo ta own, ku tin mas balor sentimental pa bo? Kiko mi ta own? Na mi pensa. Mi ta kier un armband ku awor actually mi no tin bisti. Ok. Kual ta un armband ku mi a haña for di mi mama ku mi tata dia ku mi a slag. I e tata tin un message su tras. Mi no sa si mi sabi ful for di kabes. Mi por traduci na papiamento, mi ta kere mi por bisa bon toch. Caba loke bo a cuminsa, e caminda por ta largo pero sigui pusha y esey mi a haña e dia cu mi a gradua di mavo dus. Nice. Kere esey ta esun di mas balor cu mi tin. Nice message mom, very nice message. Ta berdad. Bo ta kere den extraterrestre? No. Cua ta e tradicion mas gusta di bo famia? Tin un parti di famia ku gusta tradishon, tradishon di fiesta. E por ta, e por ta un okashon di aña, dus por ehèmpel e por ta e selebrashon di Pasko, e por ta e selebrashon di Aña Nobo òf e por ta un tradishon speshal di famia so, mi no sa un dia speshal den aña òf algo ku e famia ta hasi. Ya, mi famia ta un famia hopi aktivo, nos ta basta grandi tòg, dus kada aña Kere kada pasa algun luna nos hasi un actividad di famia, des mi ta kere esey lo te. Pero fiesta mes mes mi lo bisa algun gusta Pasco masha hopi mes, di e otro banda bo ta haya esunnan cu gusta bochincha, nan gusta carnaval, dus mi ta kere dos na ey e lo ta. Ok. Si bo por a scoge entre bay bek den tempo of bay den futuro, cua bo lo scoge? Bay bek den tempo, bay den futuro. Esey ta un bon, pasobra mi no sa cua mi scoge. Ok. Ah, bo ta hopi hoben tambe ainda, bo tin diesnuebe No, aña. diesnuebe aña, bo sa si bo bai bek den tempo, ami no lo cambia nada cu mi a haci si. Ok. Mi sa tur tin un motibo cu mi a haci ele y tur tabata tin algo cu a yuda mi siña for di dje. Pero mi lo bai futuro pa wak kico tin, anto Ok. eri si mi mester bin bek den tempo, eri mi sa kico ta spera mi, no? Traha mas duro pa mi haña mas grandi. Ki color di Skittles bo lo come prome? Cora. Dikon mi ta saba di bisa kora? Kiko ta bo ultimate dream? Ultimate dream? Ami lo bisa baila den Dancing with the Stars. Nice! Well, e ta posibel. Pasobra bo ta bayendo Merka, right? E ta hopi posibel. Interesting, ok. Otro pregunta, si bo por a cambia bo nomber, bo lo hacié? Y si bo hacié, ki nomber bo lo a duna bo mes? Si mi lo ca, ah, esey Ata ta bo un bon mama ta pregunta, hariendo, ke paso, men. paso, esey ta un bon pregunta. Semper mi a bisa cu si mi haya chance, lo mi a hacié. Dicon? Pero e tin un dicon y e tin un pakico mi no lo hacié. Dicon? Pasobra mi tin tres nomber, mi no gusta bisa mi nomber, Rafael Eduardo Jose. Aha. Rafael ta nomber di mi tata. Ok. Cuminsa einan. Eduardo ta nomber di mi welo parti tata. Ok. Y Jose ta nomber di mi welo parti mama. Ok. Dus nomber di mi mes, mi no tin. Dus mi ne pakico, pakico nan a duna mi tres nomber cu di otro hende mi no sa. Pero esey ta mi nomber, dus Rafael Eduardo Jose. Dus mi lo cambi'e y mi lo djis pone Junior. Pasobra semper mi a gusta e nomber Junior, dus lo mi pone Junior Garcia. Pero dikon mi no lo cambi'e na e edad cu mi tin, e mentalidad di awo? Paso e nomber cu mi tin awoki mi a traha pa hende por sa ken ta Rafael Garcia. Correcto. Dus pa awoki mi mester cambi'e, mi no lo haci'e mas. Ok. Rafael Garcia. Mi scuch'e den Dancing with the Stars. Y tin hopi Rafael Garcia rond di mundo. Pero dus. toch, ta un, un tin cu Un lo Rafael drenta Eduardo Rafa, Garcia. Dancing with the Stars y ok. Correcto. Ah, kico ta e cos di mas straño cu bo a yega di come den bo bida? Mi ta spera no ta e vegan taco ey. Mas straño mi lo bisa esey pasobra mi ta hopi peki di loke mi ta come. Ok. Dus. Ultimo pregunta. Kiko ta e conseho ku bo lo duna e Rafael di diestres aña? Si bo haya chance di papia kuné. Wow, si mi haya mi mes, ora mi ta tin 13 aña, kiko mi lo bis'é? Don't hold back. Ok. Esei mi lo bis'é. Kort en krachtig, mi bis'é don't hold back. Mi ta kere 13 aña di mi mes lo sa kiko mi ta ta kimen kisei dus. Ok, interesting. Bo, bo tin hendenan of organisashonnan bo ke gradisí ku a yuda boso pa step it up? Wow. Nan ta hopi, pero lo mi proba pensa tur. Mi lo kuminsá na sigur Pitch Time Aruba, ku sede Aruba ku a brinda nos e plataforma grandi di por komo hóben ehekutá un proyekto, bin ku un proyekto i yuda nos yega na un proyekto grandi asina. Siguientemente lo mi gradisí mi sponsornan ku a kere den mi desde inisio, kual ta Aruba Bank ku Setar. Un big shout out na nan pasobra nan ta yudando mi te ainda pa ku djasabra awo. Mi lo yuda, lo mi pidi danki na Kibrahacha ku a duna nos, ku ta ta nos kas pa loke ta Step It Up, tur nos eventonan nos hasi nan, menos nos anochi final. Nice. Mi lo duna danki, mi pensa ken mas a yuda nos? Na Birkenstock, Simon Square, Andina Ice, Chillers Aruba, ken mas mi mester gradisí? Wow, no ta hopi, laat mi pensa. Compra NV, mi mester duna danki na nan tambe. Hopi, laat mi pensa, prome ku mi kaba mi no bisa keda sin bisa nan nomber. Wow, no ta hopi. E ta nice si, pa mira cuanto hende ta dunando support. Hopi nice. Ta, ta hopi admirabel pa wak esaki. Mi mester duna NTG en NLG Dancers tambe cu desde cu mi a cuminsa cu e proyecto, prome cu mi a even pitch e proyecto oficial, ya nan ta ta para cu mi y te ainda nan ta cu mi te final, cual nan tambe tin surprise djasabra awo. Dus mi lo bisa nan danki. Mi no sa ken por pensa mas. No, loke Nan ta ami ke bisa, hopi. shonnan, tur esnan ku Rafael a menshoná, sinti boso hopi orguyoso, sinti boso ku un satisfakshon grandi ku boso ta yudando na inspirá, empoderá i elevá nos hóbennan den nos komunidat ku ta hasiendo un trabou magnífiko di konstruí un nashon poderoso, di prepará nos hóbennan pa futuro, pa ta nos futuro lidernan, pa ta esnan ku tin ku bai sigui generá desaroyo positivo, desaroyo sostenibel den nos comunidad, sinti boso echt orguyoso y di nos banda tambe danki pa aporta y sostene hobennan aki. Rafael, ultimo palabra, ki mensahe bo ta desea di laga tras pa pueblo di Aruba? Sus mensahe, hopi mensahe lo mi ke duna, pero mensahe personal ku semper mi ta duna, mi conseho ta, pordona y lubida, un bida so nos tin, disfruta di dje a lo maximo, pero sanamente, pasobra nos no sa si nos ta e mañan. Dus disfruta bida y loke ta step it up, Atrobe mi ta bai na e parti di arte. Si bo tin e oportunidat di ekspresá bo mes atrabes di arte, tuma esaki man habrí pasobra e ta bai yuda bo krese komo persona. I kòrda ku kada oportunidat brindá na bo ta un título èkstra riba bo CV. Dus hasi uso di dje komo hóben ku ta bai yuda bo den futuro tambe. Dus esei lo ta mi mensahe. Fantástiko. Hopi éksito Rafael. Danki pa aseptá e invitashon di awe. Mi ta sigur ku tur esnan ku a mira disfrutá masha hopi mes. Y cualkier oportunidad den futuro, cualkier proyecto, cualkier sosten, ayuda bo mester, djis bati na porta, nos ta ey pa boso. Masha masha danki Tur cos pa e bon. invitacion tambe. No, hopi exito y na abo cu a mira awe nochi, hopi danki pa acompaña nos durante na Cas cu Edjean. Un placer di por a compaña boso. Corda, nos ta topa djaranson awo pa otro programa Shetor, na Cas cu Edjean riba pagina Edjean Semeleer, Go Cultura Foundation of tambe riba YouTube. Djis search pa Edjean 297 pa asina bo por wak e programa aki live. Pasa un felis anochi y nos ta topa djaranson awo. Tur cos bon. Ki alivio pa komo hóben un bes mas por bai bèk skol i sosialisá ku nos amigunan, di por tin e oportunidat atrobe pa ekspresá nos mes atrabes di arte. Arte no tin limitashon. Arte no mag para. Unda ku tin kreatividat, arte mester sigui. Arte ta nos pas mental, arte ta nos bida. Ban sigui ku arte pa asina nos por keda na bida. Nos tur ta artista. Nos tur ta un obra di arte. Si kada artista aportá na arte, arte lo biba pa semper. Arte por ta palabra, arte por ta stof, arte por ta color. Hinca arte den bida y biba sin dolor. Ban sigui biba cu arte. Inspiracion ta gran parti di arte. Sigui crea, sigui inspira, sigui ta artista. Bo no por mara un artista su man, paso e tin boca. Bo no por tapa un artista su boca, paso e tin bista. Bo no por kita un artista su bista, paso e ta inspira y keda motiva y keda crea.